Haino hai Lahar Patimungo Thwikha nangkha Bisithamchichar Omarni Khoroksa malkhung sonai mung Subrata Das abo haikeno thimra jakte Khorokni Tiprasa mung Surendra Tripura te bini logi song Lilisiri Tripura Srangsal horo agotla bokhakni fainai TR08B1902 marini khungsa truck malkhung Julaibari bypass Laharo bathakjak TR08C8352 marini khungsa scooty te TR08B1933 marini khungsa auto truck malkhung no thutaimani by Patika Patimungo Hastebo salbrungno choya kaisa thayo Lahar Patimungo Kwlaiwi langma chongmani Patimungni koktuma sokphaimani Srangsal horo haina hai Lahar Patimungo Kwlaiwi thwinani nangkha Bisithamchichar Omarni Khoroksa malkhung sonai mung Subrata Das tongthai sabrupni mono hati amsayo obo haikeno thimra jakte Khorokni Tiprasa mung Surendra Tripura tai bini logi song Lilisiri Tripura Srangsal horo agotla bokhakni fainai TR08B1902 marini khungsa truck malkhung Julaibari bypass Laharo bathakjak TR08C8352 marini khungsa scooty te TR08B1933 marini khungsa auto truck malkhung no thutaimani by Patika Patimungo Patimungni logi no sago dukho manai rok no rohor jaka Julaibari sakam nogo phiaba borokni sakbele haimani bagui paitago rohor jaka gumoti hangkor sakam nogo একটা অ্যাক্সিডেন্ট কেস এসেছিল নাম সুব্রত দাস ৪৪ বছর বয়স ওনার বাড়ি মনুঘাট সাবরুম ওনার হেড ইনজুরির কারণে এখানে মারা গেছে আমরা আজকে পোস্টমর্টম করে আমরা যা পেলাম দেখলাম যে ভিতরে হেড ইনজুরি হয়েছে হেড ইনজুরির কারণে এখানে মারা গেছে বাসা কোন জায়গা জানা গেছে হ্যাঁ সাবরুম মনুঘাট Patimungni yagolo amsani yakari khari thangka TR08B1902 marini truck malkhung phiaba truck malkhung no romnani bagui hababo ongkhorjak tabuk police Bureau report Chini Khorang